Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 7 tut 11 ciq kèní 17 ciq høq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Nemamè lòngzà pè dvzu nò we. Wemèpvng kadv́ngte màlí dvgvp Yesu nø Nain tǿò we tiq mvrìng svng gòngá mì. Angkoqcv́nrì nvng vsvng luksukrìí gø ang mèpvng cà nòe. Mvrìng gòngchit yv́ng ang tuq ráì dvgvp memà tiq mèò angcè lòngzà tiq gǿ shì vnvng baq nà we vhǿ mòe. Memà mè mèpvngpvng mvrìng cèrì gø mvme zv̀ne. Vkàngpèí memà mè svng yv̀ng bǿà chàng ang svng mvré lú ngà nø mèngø nì a lòe. Yesu tvp dì ráì nø chà svng zø̀ mò nìnø vnàng baqò rì ripá mì. Wekvt angí gutchv̀ngré pèá ngàí vlvtnøng èkungshì a lòe. Wekvt shì pè nø kungshì nø kà shø̀n lú ngì. Wekvt Yesuí angmè svng tvlēòe. Vsvng shvngbe nø dvdvm vtiq we nvng svreá mì nø gvray ngór dvgùng shvri ngò sórí nøngmaq dvhø̀ taq ring we kàdvtutshú tiq gø bung lú ngì. Gvrayí nø bashàrì svng tìn daqshà wae. Shv̀ngkà yalòng nø Yuda rvgaq mòngkøp taq gòr hømhøm rvgaq shvngbe svng gø dvshvng bǿà. Gvray mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m mòngzøl we jejú toshì lúnnøng.